Ӏалайкум ассалам ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Хаттар ду: цӀийндас цӀа йогӀуьйту, амма марнанас цӀа ца йогӀуьйту. ЦӀийндас цӀа йогӀуьйтуш хилча, марнанас ца яхийтарх, марненан дош доха а дина цӀа яха мегар дуй аьлла. ХӀан-хӀа, марненан дош доха а дина цӀа яха мегар дац. Марнана иза ла еза хала ялахь. Шеко яц, марнаной дикий хуьлу, марнаной вон хуьлу. Марнаной дикий хуьлу, марнаной вон хуьлу. Иштта несарий санна дика а, вон а. ТӀаккха ша и мегар дац бакъдерг аьлча, нус цӀа ца йогӀуьйтуш, хье я латто, масала, баттахь цхьа оза мукъанен де-буьйса даккха, шен да-нана долчу цӀа яхийта еза нус. ХӀунда аьлча: «ويقطعون ما أمر الله به أن يوصل», боху Дала. ТӀаккха гергарло хедадора цара шайга леладе аьлла долу аьлла. Аьлча АллахӀ Дала тӀедиллина ду вайна гергарло леладан. АллахӀ Дала хьарам дина ду вайна гергарло хедадан. Иштта цул совнах АллахӀ Дала аьлла гергарлога: хьо лелийначуьнца гергарло лелор ду ша, хьо хадийначуьнца гергарло хадор ду ша, аьлла Дала гергарлога. Цундела гергарло лело деза, и лела ца дойтуш дуьхьал валар иза иштта хьарам ду тӀаккха. Дала эхарт дийнахь Ӏазап лур долуш хӀума ду иза. Амма хӀетте а, масала, харцо еш, марнанас нус цӀа ца йогӀуьйтий, цунна тӀехула ял эр ду-кх цунна, цунна тӀехула иккхина, цуьнан дош дохош нус цӀа яха мегар дац. Цо собар дан дезар ду шен марнанна. Цо и зулам дарна марнанна къа хир ду, амма цуьнан дош дохийна яха мегар дац, хӀунда аьлча марнанас бохург дан деза. Хьарам хӀума и ца хилчхьана. И бохург хӀун ду? Масала, цо Дала хьарам дина долу хӀума ма де бахахь, масала, цо Дала хьарам дина долу хӀума де бахахь, цо тӀедиллинарг ма де бахахь, эццахь муьтӀахь хир яц, масала, ламаз дерг, марха дерг, фарз дерг, марнанас ма леладе аьлча, фарз лелор ду цо. Марнанас ма де аьлча, масала, ламаз дийр ду цо. Масала, цхьаболу марнаной хуьлу-кх йовлакх дӀадаккха бохуш. ДӀадоккхур дац цо. Шен йовлакх лелор ду цо. Амма марнанас цӀа ма гӀо бохий, цо бохург хьарам хӀума ду, мегар дац иштта хӀума ала. Амма цуьнан дош кагйина дӀаяха мегар дац. ХӀунда аьлча тӀехьало йоккха хуьлу цунна. Собар де, Делега деха, цунна хьайна собар, нийсо хилийта аьлла, Дала жоп лур ду хьуна. «ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب». Дала шех кхоьруш волчунна тӀехӀоьттина долчу хьолах аравала меттиг лур бу, тӀедеана долу хьал хуьйцур ду боху Дала, ца моьттучу кепара рицкъ а лур ду. Цундела марненан дош каг ма де, Делега доӀа де, и хьайна муьтӀахь хилийта, хьо цунна муьтӀахь хилийта, шайн барт хилийта алий. АллахӀан ницкъ бу хьуна цуьнан дог хийца, хӀунда аьлча Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, ма-аллара, вай дегнаш АллахӀан пӀелгаш юкъахь ду, шена луъучу кепара карчош аьлла. Тахана цуьнан дог чӀогӀа далахь а, хьо цӀа ца йогӀуьйтуш, кхана АллахӀ Дала шена лаахь цуьнан дог кӀаддина хьо цӀа йогӀуьйтур ю хьуна. Цундела Делега доӀа а деш, собар де, марненан дош каг ма де. والله أعلم.